Jauh ini sih dari Nordin, kita menghibur dari Nordin kan jauh dia. Buat Roma dari Nordin, apalagi punya kawasan sini dah. Lewi Halo. Jaraksa Sodong. Benteng nyanyi lagi, Teng. Tuan. Wah, nyanyi lagi. Buat apa sebatang lidi Jasra. Kalau buat apa, buat apa memang cari-cari yang cantik. Kalau tidak jujur hatinya, jangan dipikirin Jasra. Unteng longo yang ngeliatin. Lebak gua diambil juga. Buat apa cari-cari yang cantik? Hah? Anak wayang mana lagi anak wayang? Mar dia, mar, mana? Mana anak wayang? Kalaulah tidak jujur hatinya, Aduh sayang, melayang-layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi, di kabar wayang. Jatuh di kongsi, aduh sayang, di kabar wayang. Siapa bilang, aduh sayang, siapa bilang tidak disayang? Kalau siang malam berbayang-bayang, mami, Asik. Namanya sodong baru kelihatan lagi ya. Siapa bilang tidak disayang nona? Papi Bekasi. Iya kayak agak-agak. Iya, cuma saya lupa. Papi Bekasi. Kalau siang malam Papi Bekasi, Siang malam Papi Bekasi. Papi Bekasi. Papi tiga daksanya mana ini? Papi Bekasi. Udah Bi, masih ada. Iya, yang biru nih kalau udah dompet mana? Iya, Papi Bekasi. Lagi Api Bekasi. Terbayang-bayang. Gemangan api oong. Kalau saya nyusul kokoh Cici Lilis, saya arit ya. Iya udah pokoknya double udah mi ini mah. Saya nyusul ini ayah Sami. Biar gedean, opa. Saya nyusul jauh sekali. Ayah Sami. Aduh sayang. Oteng, Iwan, tiup sedih koko, berbunyi bangsi koko Iwan. Bangsing ditiup bermata-mata koteng Iwan. Bangsing ditiup RT, aduh sayang bermata-mata. RT Cilaku, Pak RT. Tidur aduh sayang. Tidur miring, rasa di samping api Bekasi. Kalau terbayang-bayang di bulu mata. Asik. Mami Nono, Mami Uun. Tidur miring Rasa di samping api Bekasi. Borongan pi 1 juta pi. Udah jangan dihitung pi, borongan aja 1 juta. Kalau terbayang-bayang di bulu mata. Ribu-ribu anak gajah. Burung di sawah termakan padi. Ribu-ribu anak manjanga. Kalau burung di sawah termakan padi. Kalau cuan ribu kali dilarang jangan. Kalau jodoh masa kemana? Ribu kali aja dilarang jangan. Wan, ini ganti. 1000 kali Iwan dilarang jangan. Kalau ada jodoh Dede, kata Ace masa kemana? Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Mami Nono, di kamar Royo. Siapa bilang Dedi tidak disayang Fatma? Kalau siang dan malam Mami Nunu, kenapa saya terbayang-bayang? Ya pukul 7, pukul 8. Ya pukul 7, pukul 8. Ya pukul 9 gonteng.